Þannig að lærði maður að fólk missa og fólk gerir bara og haga sinni svo það vill. Og þú hefur leika stjórn á því en þú getur valið saman fólk. Ef þú áttar þig á eiginleiku fólks þá getur unnið miklu betur með hóp. Og það svona verðmætasta sem ég kem með úr þessu námi.